Korin kuat hnihnak bung 6 cang 7 ah kannih cu rinnak in kan nung ih hmuhnak in kan nung lo timi kan hmu. Hmuh thei ih feh loin zumnak in feh aw. Ziangahtile na neih ciami, na kut sung ih ummi, na mit ih na hmuh theimi par ihsin cangvaih Pathian hnaṭuan na tum asile penghla na feh thei lo ding. Hmuh theihmi thil tampi na nei asile Pathian rinsan loin cumi na rinsan ding ih na thlacam mal ding. Hmuh theih rinsan ding malte lawng na nei asile a cang thei zik lo, ka budget in a daih lo tiah na kekar a lo awk ding, na tha a nau ding. Hmuh theih ih zirin na cangvai asile Pathian rinsan loin na hmuh theimi sawn na rinsan tinak a si. Hmuh theih rinsan luar tuknak ah Pathian kutcak siar ding a mal ṭheu. Hmuh theih rinsannak ah mualphonak in a thlun ṭheu. Hmuh theih rinsantu pawl cu Pathian hnaṭuannak ah an ral a hrut. Hmuh theih rinsantu pawl cun Pathian kutcak thlir hnakin an budget thlir an uar sawn. Hmuh theih rinsantu pawl in Pathian hrangah thil ropi an tuahsuak thei lo. Curuangah nang cu zumnak sawn in kekar aw, feh awla nung aw. Neih cia a um lo, um ciami an cemral hmanah ziangkim neitu cu Bawipa a si ti fiangin a cangvaihnak rinsan in feh vivo aw. Pathian ah zumnak maktak a neitu pawl in nasa cuangin a kutcak malsawm le thluasuah an co. Zumnak cun ṭihnak a dawi ih Pathian ih thil ti theinak kan sungah a run ret. Zumnak ih a nungtu le ke a kartu pawl in ram an la ih an lo hma an suah. Pathian ah zumnak a neitu pawl cu taksa dan ah mi cak lo, thamal le ṭawnṭai an si hmanah an zumnak thawn Khrih le a kawhhran hrangah thil ropi an tuahsuak ṭheu. Bawipa ah zumnak hnget a neitu pawl in Pathian an lungawiter ih a ṭhatnak an cem hleice cuang. Curuangah na nitin nun le tumtahmi tinkim ah hmuh theih parah ṭhum aw ih nung si loin hmuh theih lo Pathian cahnak le lennak parah ṭhum aw in zumnak thawn ralṭha in hmaiah kekar aw, nung peh vivo aw, zumnak sawn in kekar aw.